Tameddit-agi, nxemmem cwiya ɣef wayen yettwaketben deg wawal n Ṛebbi ɣef ṣṣadaqa. Ṛebbi iḥemmel win yettseddiqen s lefṛaḥ. Win iseddqen yettak-as i Ṛebbi lxir-is, ama d lɛacur, ama d lweɛda, ama d ṣṣadaqat nniḍen. Win yettseddiqen ilaq ad iqerreb ɣer Ṛebbi s wanuz. Ḥessiset ayen i d-yenna Sidna Dawed. A Ṛebbi, acu lliɣ nekkini, d acu d lǧens-iw, imi nenǧem ad nqerreb ɣur-k, ad k-nefk lxir-nneɣ? Ayen i nesɛa ikka-d sɣur-k, ayen i k-nettak, nettak deg wayen ilan d ayla-k. Imi d Ṛebbi i aɣ-d-ittaken kullec, acu nesɛa nekkni, acu d lxir deg ufus-nneɣ ara s-nefk? Ittwakteb d netta yettaken tudert d nnefs, leḥwayeǧ akk i medden irkul. Llan sin watmaten i d-yusan ad ṣeddqen i Ṛebbi. Yiwen isem-is Qayin, illa d afellaḥ, igwi-as i Ṛebbi deg lxedma deg ifassen-is. Ifka-yas mkul ṣṣifa, lfakya, lxuḍra d nneɛma deg tmurt-is, iwakken ad s-yeɛjeb. Ma d gma-s Ḥabil d ameksa. Netta igwi-d amenzu deg uqeḍar-is. D aya kan i yesɛa. Ittwakteb Ṛebbi iɛawez Ḥabil tikci-ines, lameɛna Qayin i d-yusan s zzux deg wul-is, s wayen i yexdem s ufus-is, Ṛebbi ur t-iɛawez ara. Dɣa Qayin s tismin, s zzɛaf, inɣa gma-s. Ilaq ad nefhem s teḥkayt-agi belli ma yella nqerreb ɣer Ṛebbi s yiman-nneɣ s zzux, ur izmir ara ad aɣ-iqbel. Ilaq ad necfu d netta i aɣ-d-ittaken kulci. Ulac ayen i nesɛa ur d-nekki ara sɣur-s. Daymi i d-yenna Dawed: "Acu lliɣ nekkini, mi neǧmeɣ ad qerrbeɣ ɣur-k, ay Ṛebbi? Ayen i k-nettak, nettak deg wayen ilan d ayla-k." Ur nenǧim ara merra ad nqerreb ɣer Ṛebbi, ḥaca ma nqerreb s wanuz am Ḥabil. Sidna Dawed yunez zdat Ṛebbi mi d-yekteb imeslayen-agi deg Zabur: "Timezliwt n Ṛebbi d ṛṛuḥ yerrẓen", yeɛni ṛṛuḥ iɛeqlen deg yiman-is, ulac lxir ara yefk i Ṛebbi. Ṛṛuḥ yunzen. A Ṛebbi, ur tḥeqqreḍ ara ul yerrẓen, yendmen. Zik illa yiwen i d-yennan: "Aytmaten, ḥelleɣ-ken s ṛṛeḥma n Ṛebbi, ad tqeddmem lǧettat-nwen d timezliwt iddren, ittwaqedsen, iɛejben Ṛebbi." Ittwakteb ɣef wid ixedmen annect-agi, tazwara, sellmen iman-nsen i Ṛebbi. Lebɣi n Ṛebbi d aqeddes-nneɣ. Ur nenǧim ara nqerreb ɣer Ṛebbi s ṣṣadaqat ittunefken s ifassen yumsen seg wulawen iččuren s lbaṭel. Ṛebbi yenna-d deg wawal-is: "Lḥeqq-nneɣ merra ittili am iceṭṭiḍen yumsen." Acu yebɣa Ṛebbi sɣur-neɣ ihi? Ibɣa tazwara ṛṛuḥ yerrẓen, ul yendmen. Dɣa ibɣa ad nsellem iman-nneɣ iwakken ad aɣ-iṣfu, ad aɣ-iqeddes. A Sidi Ṛebbi, deg-i ur ttaǧ ddnub, s ufus-ik kkes i dayem leɛyub, akken ad kemmleɣ, ad sebleɣ irkul, sired ul-iw, am adfel ad imlul. Ulac ayen ara nefk i Ṛebbi, ur aɣ-nettunefk ara sɣur-s amezwaru. Iwakken ad aɣ-yefk ul yeṣfan, Ṛebbi iḥemmel ddunit armi d-yefka mmi-s. Lmasiḥ isbel iman-is d lefdi ɣef irkul medden. Mmi-s n Ṛebbi iḥemmel-iyi, isbel iman-is fell-i. Fell-awen diɣen. Daymi win yumnen imeslayen-agi izmer ad yini: "Tudert i ddreɣ tura deg lǧetta, ddreɣ-tt di laman s mmi-s n Ṛebbi i iḥemmlen, iseblen iman-is fell-i." Ṛebbi ifka mmi-s, Sidna Ɛisa ifka iman-is d lefdi ɣef ddnubat deg wat ddunit. Ilzem-aɣ ihi ad nsellem iman-nneɣ i Ṛebbi. Imiren ayen i nesɛa deg ddunit ad yili ines. Akken i yettwakteb: "Tettufdam s ssuma tameqqrant, ur tettilim ara iman-nwen, ḥemdet ihi Ṛebbi deg lǧettat-nwen." Yiwen wass, Sidna Ɛisa iqqim deg lǧameɛ anida ttɛeddayen medden ad ṣeddqen. Yerfed s wallen-is, iẓra iseɛyen ittarran lweɛdi-nsen deg usenduq. Iẓra diɣen yiwet taǧǧalt d tigellilt iran deg-s snat tixrubin. Inna: "Qqareɣ-awen tidet, taǧǧalt-agi tigellilt tṣeddeq akter n wiyiḍ irkul, imi wigi irkul deg wayen i sen-icaḍen i ṣeddqen lweɛdi deg usenduq. ma yella d nettat tṣeddeq si lexṣaṣ-is, ayen irkul i tesɛa. Taǧǧalt-nni tefka ayen irkul tesɛa. Ṛebbi issuter sɣur-neɣ ayen irkul nesɛa. Issuter-aɣ ad s-nefk iman-nneɣ s lekmal, iwakken ad aɣ-iṣfu, iwakken ad aɣ-iqeddes. Ǧǧiɣ iman-iw ɣur-k, ɣur-k ay ameslek. Sired ul-iw irkul akken ad imlul, i wayen tebɣiḍ heggaɣ, mebla lxuf ad k-tebɛeɣ. Ul-iw d lǧetta-w tura mačči inu, d kečč i yi-iselken, d kečč i yi-imelken.